Te tautōhito o Reipa a Willie Jackson, tā tātou pū kōrero tōrangapū o te rā nei. Tēnā koe Willie, nau mai anō ki te karere, kua roa te wā e hoa, e mihi ana ki a koe. Āe. Kia ora Scotty, kia ora. E hoa, ko te whakatau a Peeni Hēnare i Waitangi kia wehe i a Reipa me te ao tōrangapū. E hoa, Willie, Kelvin Davis, Meka Whaitiri, Kiritapu Allan, Adrian Rurawhe, Peeni ināianei. He aha te take e wehe nei ngā Māori i te rōpū Reipa, Willie? Ooh, rerekē tō pātai, Scotty. Rerekē tō pātai. He aha te take mō tō pātai? He tino hariko mātou i tēnei wā. E hoa, ko ngā Māori caucus, kāore, kāore e kaha ake a, a, a Scotty. E, e mōhio ana mātou ki ngā take i wehe atu ki a, Kia pēnei rāua ko Adrian, e hea ana rāua ki te noho ki a, ki ō rāua whānau, nē. E mōhio koe tērā, Scotty? Ā, engari tēnei wā e pīrangi au ki te mihi, mihi ki a Adrian. Ā, i te mea e mō, e mōhio, mōhio tātou, tino whakahīhī tā mātou caucus i te wā i uru i, i roto i tērā tūru Speaker, nē? Oh, Tino whakahīhī mātou me tana whānau i roti i roto i Rātana, ko ia te kaikōrero o Speaker tuatahi mō te Hāhi Rātana. Um, so rawe, rawe tana mahi and tino whakahīhī mātou hoki i te mea e rawe ta mahi a, a Peeni i ngā wā o mua, ko ia te Minita mō te kaupapa Whānau Ora, i whakarahi, whakapakari ia te pūtea mō Whānau Ora. Kaiārahi i roto i te kaupapa Defence, kaiārahi i roto i te kaupapa hauora, e, nā, nā Peeni i whakatū te, te kaupapa um, Māori Health Authority, rawe tana mahi. Tika me mihi ki a Peeni me, me, um, me Adrian i tēnei wā. E hoa, kaua e whakaaro Pākehā, e hoa, tino, tino hariko mātou, tā mātou uh, Caucus, Māori Caucus i tēnei wā, pakari mātou, e hoa, rerekē tō pātai i tēnei wā. Ā, te tūmanako, tae timu ana te Māori i Reipa, te tūmanako ia kia tae pari anō ētahi Māori ki a Reipa hei, hei, hei whakauruuru i ngā whāwhārua o ngā tūranga Māori i waenganui i a koutou o Reipa i tēnei wā nei. I a tāua e kōrero ana mō ngā kaitōrangapū Māori, Winston Peters me tāna kaupapa here, Arā, kia whakahaerehia he pōtitanga mō ngā tūru Māori. Hei tāna, kei te Pāti Māori te nuinga o aua tūru, engari, kāore te Pāti Māori e tae ā-tinana atu ana ki te mahi i te Pāremata, takahia ai hoki e rātou o te Pāti Māori ngā ture me ngā tikanga o te Pāremata. Kei te tika rānei tā Winston Peters kua tae ki te wā me whakakore atu ngā tūru Māori? Kei te hē tana kōrero, e hoi, mōhio koe tō matua kēkē, āe, tino nanakia ia, ai, a, a Scotty. Mōhio koe tana mahi, kua mahi a, a, a Winston tēnei i ngā wā o, o mua, kaua tātou, Scotty, kaua tātou e ohorere ki a ia, āe, he nanakia a Winston, āe, ka, ka mahia e ia, ā, i ngā mea katoa kia whiwhi pōti, Scotty. E mōhio ana ia, e mōhio ana ia ki te whakahē te Māori Party. Kaua e whakarongo ki a Winston. Kāre pīrangi mātou he referendum. Tino mōrearea mō, mō, mō tātou te iwi Māori. Me whawhai tātou, Scotty, ki tēnei rautaki, ko ngā tūru Māori, e mōhio koe tērā, e, e whakamana ana a, a, hei, hei māngai mō te Māori, nē? E tino whakahirahira ngā tūru Māori. Kaua e whakarongo ki a, Ki a Winston, i te mea he mōhio ia tēnei kaupapa, mōhio koe tō matua ka, kēkē, he tino nanakia ia. Kaua e whakarongo ki a ia, maumau taima. Ka pai, ka pai. E moe ana au kei te, kei te parei kēmu tōrangapū a Winston Peters, koia hoki te mātanga ki ērā momo kēmu. E hoa, ā, e kōrero ana tāua mō ngā Māori ka wehe i a Reipa, engari tērā tētahi Māori nō Ngāi Tahu ka hono ki a Reipa, arā, kua Hītamo ake te ringa o tētahi o ngā kaiārahi o Ngāi Tahu, o Mananui Ramsden, ā, kia whakataetae ia i te tūru o Te Taitonga mā koutou o Reipa. E nui ana rānei tō whakapono, Willie, ka hinga i a Mananui, ā, te kaipupuri i te tūru o Te Taitonga i tēnei wā a Tākuta Ferris? Āe rānei ka toa a Mananui ki a Tākuta? Oh, i mōhio au, i mōhio mātou he tino uaua, Scotty. Ko tēnei tangata Mananui, pai tēnei, tēnei rangatahi ai, ngā pūkenga katoa a Mananui ki te. E tika ana pea ka, ka wikitoria ia te, te tūru. Engari, engari Scotty, kāre e ngāwari, i te mea kai, ahakoa hoa au ki a Doc, e mōhio au he tino uaua ki te wikitoria te, te, te tūru, ai, engari ko Mananui uh, tētahi hei, hei mātakitaki, ai Scott, mm. ai, ai Scotty, uh, e, engari, E mōhio au, e tino, he maha, ahakoa hoa au ki a Doc, e mōhio au he maha ngā pūkenga a Doc, so, engari e rawe, e tino waimarie i te mea e hono a Manunui tā, tā mātou pāti i tēnei wā, engari kāre mātou i te tino whakahīhī i tēnei wā, Scotty. E hoa, pātai whakamutunga hei tā Chris Bishop o Nāhinara, He kōrero kē tā Chris Hipkins, he kōrero kē anō tāu e pā ana ki te hononga o Reipa ki te Pāti Māori e kī ana Hipkins kore rawa e kī ana koe tērā pea, āe rānei ka mahi tahi a Reipa ki te Pāti Māori? Hōhā au ki, i a rātou ai, a National e tākaro, e tākaro ana i te race card, ai? I ngā wā katoa. Pai ana mō, mō te Pāti National, Scotty, kia, kia hono me te, me te Rōpū Kaikiri Act, eh? Pai, oh, pai ana, pai ana tērā, oh, oh, rawe. Engari kāre pai mō Willie rā ko, ko Kush ki te kōrero ki, ki a, ki ngā whanaunga i roto i te pāti, um, i roto i te Pāti Māori, ai. Hōhā au uh, ki te, ki te whakarongo ki ngā kōrero pērā. Pai ana ki te kōrero, pai ana ki, ki te kōrero. Engari, e, e, kōrero noa iho, e rerekē tērā ki te kōtahitanga, ki te, ki te coalition, nē? E, he rerekē tērā. Pai ana ki te kōrero ki a Rāwiri, ki a, ki a Debbie, e, e, engari rongo au ki te kōrero a Bishop, oh, kia tūpato, i mōhio, mōhio tātou tana rautaki, tana mahi, i, i pray ana rātou te race card I ngā wā katoa. Kāti ngā kōrero teka nā, nā Hinera, e maumau tāma whakarongo ki a rātou, ka kōrero mātou ki ngā whanaunga ia rā, ia rā, ia wiki, ia wiki. Pai ana ki a mātou. Ka pai, Willie. Ko waiho ngā kōrero ki konei mō tēnei wā, engari tino pai rawa atu te whakarongo atu ki a koe, Willie, i tēnei rā me te mōhio iho, he tau nui tēnei mō tātou katoa i roto o Aotearoa, he tau pōti, Tau nui hoki tēnei mō koutou ngā kaitōrangapū, nō reira kia kaha rā koe i roto i te roanga o te tau. Willie Jackson, Tautōhito o Reipa, ka mihi ki a koe. Tēnā koe e hoa. Kia ora, kia ora Scotty. Hei konā.